Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Welcome, ladies and gentlemen. We are live here at Chipoka. Takulanda nonse live from Chipoka. Ole mekizeka bwana president nakufika ndakali bana. Mene mukone namo bwana president akufika badakali bana. Bwana president akufika badakali pano. Chingwala ndira tikubatsirani zonse zimene akule malo pano. Ine ngokhani pompo timuone live from Chipoka Salima. Usaiwala kupanga share. Uno ndimene zili.
Amenda kufika pano ulinzi wa wantu ukuzungulira kusonyeza kuti president wakufuna mbiri alizanoka maisha bambe yamatatazuwana kuyakulandira president watu wakikalizaiziyeko zokuwadalisoma bambe alikaulalika president watu Manja mwamba huko. Usaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.